I'm the founder and the director of the company. It is based yes, it is based kwizinto ezidibene ne-media, commercial services, advertising. Okay. Yes. Alright. Nkosi kakhulu ke Yes. siyavuya ke ngola kunye nawe namhlanje kuba ke sazi noba izawunceda nabantu abatsha lento uza nayo. Kodwa ke mna kunye nabaphulaphuli singathanda into yoba sikubone. Uyakwazi uveza ikhamera okanye awuka-makeup? I'm so sorry about that. I'm so sorry about that noise. Ngicela ngiphindele umbuzo wakho. No, besithi sicela usivezele ikhamera sele sikubona nabaphulaphuli ku-Facebook basibukele ngeli xesha. Okay. Right. Phulaphuli ke 25 imizuzu phambi kwentsimbi yesihlanu sincokola ke nosisiphozisa yena uzawusincokolela ngomba ke abanawo ukuqala ngomso yokutsho phaa nge-8 kaMatshi nalapho ke benza ke i-film workshop phaa kweliya ke laseNgcobo. Qabaqaba ke masiqale ke sijonge uba why nikhethe iNgcobo, why nicinge into yoba makhe niyenzele eNgcobo le workshop kule mpelaveki? Oh, okay, but mandiqale ndibuze kuqala uyanibona ngoku? Niyanibona? Yeah, sikubona kakuhle, nkosi kakhulu. Okay. Ngumbuzo odala sidibana nalo bona why iNgcobo siyobana iyahambelana nee-projects esifuna ukuba nazo ne so project so in the future. Then we want with our projects zethu. I'm not gonna be deeply enough about that. There's the projects esingathi singasebenza nazo. That is why we chose in. Okay, ngomso niza kusebenzela phi i-workshop yenu iza kube idinga abantu abatheni? Nifuna abantu abatsha abanezakhono okanye abantu abazofuna ukufunda? Nifuna abantu abanjani? Niza kuyenzela phi i-workshop? Okay, maqale kwindawo yevenue. Ivenue yethu sizaba silapha eNgcobo etown. Kwiholo likamasipala i-indoor sports center. And then sizabe sifuna wonke umuntu, asikhethi zi-ages because i-art ayina-age, ayikhethi age, akuthiwa umdala or umncinci, because ukhumbule into yobana i-art ayikokuphela kobana ku-actor, but ithetha ngezinto ezenzekayo. Zonke ezo nto zenzekayo zidlalwa ke ngozii-characters. So umntwana angaba yi-thespian, umntu omdala angaba yi-thespian. So asifuni age, asifuni i-skin color, asifuni anything, but then sifuna nje umntu nje who is interested in art in general, not specifically actors, but then art, ungaba yi-filmmaker, ungaba yi-writer, ungaba yi-director, ungaba ngu-camera operator, anything that has to do with the art, video editing, siyakufuna phaa umxhentso, imibongo, ungazibiza zonke. Okay, siyayazi uba surely ke ninazo injongo, that is why ni-decide ukwenza inkqubo ekubumila bu-workshop. Ninqwenela ukuzuza ntoni emva kwale workshop? Nifuna ukufumana ntoni kwaba bantu nibabizayo? Alright, njengoba benditshilo ndathi thina into esijongisene kuyo kukubana siscowuthe italent, sifuna new faces, new voices. Sesijongile uba i-community yaseNgcobo and umasipala i-district iChris Hani ikhule. Sifuna ke into yobana abantu from this point, ubana umntu ebesithi xa ndifuna okanye xa ndifuna uqala funeke ndiye no, still doing. Sifuna ii-opportunities then kubhala wasabo overrate opportunities and then abantu bafumane izinto that they have zezikhubo. Iwaske ndiyafuna kubaqhayisele kwabo ke mhlambi bayawuthi bafumane loo nyweba okanye ithamsanqa loba ke bakhethwe. Mhlambi zeziphi iinkqubo onobaqhayisela ngazo abanozibhaqa be-actor kuzo? Ingobani kubantu abaza kuba khona ngomso onobaqhayisela ngabo? Well, umntu ozawuba khona ngomso sibaphathele umntu abamthanda kakhulu, abamazi ngomthunzi okanye ngohlumelo kwezi Gqeberha The Empire, abe ngumthunzi mayeza kwiScandal,
igama lakhe nguBhotbongile Mantsai, nguye umntu ozobe efacilitator iprogram yangomso. So nguye umntu endibaqhayisela ngayo into yobana bazambona ubuso ngobuso. And then Okay. ezinye into ebendinoyiphendula ke laa nto bendithe andifuni ungena kwi-details ezininzi ngee-projects, but into endingayitsho yinto yobana ukuza kwabomso kule shop nangecawe ayizoba yi-waste kabo. Alright. Xa siqukumbela izawuthatha ixesha elingakanani ngosuku? Ndiva ke kuthiwa ke ingomso naSunday nge-8. So ngosuku ngalunye iza kuthatha ixesha elingakanani futhi kwiinkqubo enizawuzenza zikhona ii-activities mhlawumbi amababe ready for ukuzenza? Yes, ixesha mandiqala apha exesheni izawuqalisa ngo-8 iprogram yangomso, izawuphela ngo-4 emva kwemini. And then ngecawe sizawuqalisa ngo-10 siphele ngo-2 kuba ngecawe ilusuku olufutshane. And then into ezawukwenzeka umthunzi will be facilitating njengoba benditshilo, okanye uBhotbongile, sorry about that. uBhotbongile will be facilitating iprogram yakhona, more especially the master classes. So uthe umphulaphula ekhaya angafocusa ekujongeni ii-monologues, ii-dialogues, ii-emotions. How do you align your emotions with i-character le uyidlalayo? And then bajonge futhi le nto bendiyithetha ke, abaculayo bazobe besenza into zabo zokhompoza, abadensayo badense, sibone into yobana umntu oculayo angamculela kanjani lo udensayo, then lo udensayo angamculela kanjani lo udensayo, kanjalo kanjalo. Then ababhalayo yintoni abangayibhala, then lo uektayo ayi-ekte, odirektayo ayidirekte, then lo uzophatha ikhamera uyidibanisa kanjani. So ngaloo ndlela sizama ukwenza something abazayibona, abazayikholwa nabo into yobana this is my work, this is what I've done kule workshop. At least siyazi into yobana if sidibanisa umbhali, sadibanisa i-actor, sadibanisa i-director, siyazi into yobana kuphuma ifilimu. So yinto esibindele into yobana ngomso abantu mabaphume beyazi into yobana idityaniswa kanjani ifilimu. Wena usesetini esesteyijini ngqo eqongeni phaa etheatre, okanye wena usefilimini eskrinini, udibanisa kanjani zonke ezo zinto ezo. So yinto uBhotbongile athe ufuna ukujongana kakhulu nayo loo nto leyo kwi-workshop. Alright, masiyivale sisiphozisa, khabanike nje iinkcukacha ezithe vetshe bangaziqoqa kubani? Ikhona ke inamba onikisa ngayo okanye ipage abanondwendwela? Alright, ikhona ipage ye-organization yethu iZamane Media Films, ikhona kuFacebook, ikhona ku-Instagram. Bangayilandela phayana, iinkcukacha zikhona phayana, and then they can follow me on the page. It's Phozisaphozi-Noba, kodwa ndiza kunikeza i-spelling. And then i-email address yami as well, it's phozisaphozi-noba @gmail.com. Zizo i-contact details esinazo ezo. And then uFacebook wam Phozisaphozi-Noba. Phoza is spelled Phozisia, Phozi, Phozie, Noba kuFacebook. Right, Nkosi kakhulu ke sisiphozi, masibulele ngexesha lakho. Nathi siyiVukani FM sininqonelela ke impumelelo kwimizamo nakwimisebenzi enizawuyenza kule weekend. Siyabulela kakhulu futhi nathi ngeminqweno yenu. Siyabulela futhi ngobana nisi-invite kule show. Alright, Nkosi kakhulu ke mphulaphuli, that was ke usisiphozisa sincokolela ke nge-film workshop eza kuba phaa ke eNgcobo ngomso. Baqalisa ke nge-7 nange-8 ke mphulaphuli. So ixesha ngo-10 ngomso kusasa ke. Ungaphoswa wena mntu unesakhono nawe unqwenela into kokuba ungene kule industry. Ucacisile ke waqhayisa futhi nabantu abazabe bekhona phaa ke kulaa nkqubo. Ivenue yi-Indo Sport Center, iholo likamasipala phaa eNgcobo mphulaphuli. Masambe siye kwimix yethu, sodibana kwitopic